Pamiarsa, isolasi mandiri majeng pasien COVID-19 antuk gejala ringan ring Kabupaten Buleleng kantun kapialangin hotel. Satios punika, prabea sane kaicen saking pemerintah pusat kajantenang kirang. Para pengelola hotel taler marasa osah yening hotelipun kawigunayang pinaka genah isolasi pasien COVID-19. Kabupaten Buleleng nerus mautsaha ngamargiang pawaras saking provinsi indik isolasi mandiri sane kamargiang ring hotel. Sekda Buleleng Gede Suyasa maosang, paiketannyane tetep nunas majeng makudang-kudang hotel mangda kayun nrima pasien COVID-19 sane pacang ngamargiang isolasi. Nanging sangkaning marasa osah taler was-was, angganing hotel durung kayun nrima pasien COVID-19. Antuk punika gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 ngicen penepas antuk ngamargiang isolasi ring Denpasar. Nanging wenten pasien sane nulak ngamargiang isolasi ring Denpasar. Suyasa taler ngwewehin, sampun wenten makudang-kudang pasien sane ngamargiang isolasi mandiri ring vila miwah genah isolasi sane kasiagayang dokter. Juga menyiapkan SOP-nya dengan baik, gitu ya. Ada beberapa, sehingga kemudian sisanya ada beberapa yang juga akan berakhir masa isolasinya 1-2 hari ke depan. Memang tidak banyak sesungguhnya di kita yang masih tersisa untuk melakukan isolasi. Namun kita tetap berupaya supaya yang baru-baru bisa dikirim ke provinsi kalau di Buleleng. Kami terus melakukan pendekatan. Ya, mudah-mudahan hari ini ada salah satu hotel bersedia juga dan sudah juga sedang melakukan komunikasi dengan provinsi terkait dengan harga. Harga masih jadi pertanyaan. Indik SOP sane kaptiang olih sang sane nuenang hotel, Suyasa maosang antuk teknis prasida kakaryanin ring suang-suang wewidangan. Sakewanten kantos mangkin parindikan sane durung molihang pamutus saking Pemprov Bali, wantah prabea sewa kamar sane wantah kataur sawilang angga. Komang Yuda, Bali TV.